Сербия Белград куратыгар көңүл тустууга андайды чемпионатын финалга тахсарыһын капсыылара хагаланнылар. Бу чемпионат бастыкы күнүн түмүге эһиги көрөгөт 6-11 килега кыһыл муннуктан Шота Партенадзе грузин, уонна күөк муннуктан Абазгаджи Магомедов Россия. Бу капсыһыга каялара кайбыта 6-11 килега финалга тахсыяга. Бынинага капсыһыга американец Виталий Оруджев киргиз уолун Жумашбек улууны 12 кехсанынан растык очконун кайда. Онон билинги туругунан 6-11 килега финалга Оруджев тахсан олорор, аны кинени кытта ким кийсерин бу капсыһы түмүгө быһарар. Көрөргү курдук бастыкы түһүмээх түмүгүнен Абазгаджи Магомедов агыс 10 нулоңордо. Онон быйыл андайды чемпионатын финалыгар биһиги көрөөхпүт Виталий Оруджев уонна Абазгаджи Магомедов капсыһыларын. Америка уонна Россия. Финаллар хасын болалар. Абазгаджи Магомедов бэйта Дагестан тустууга скулатын итиллээчите андайды Европа Россия чемпионы. Сүддээх опыттаах тустуук. Кини ордук ити партерга күстээхтик тустар.